Bagi anak muda dan yang lahir di tanah perantauan, mari belajar bahasa Batak dan adat Batak. Sebelum menonton video ini, jangan lupa ya, like dan subscribe dan nyalakan lonceng untuk mengaktifkan notifikasinya. Selamat menyaksikan. Double Report. Go! Go! Parboru, nunga boi ra tauduti ulaonta atik pe so haru singkop dope sude marsipanganon, i ma taringot tu parjambaran. PARANAK. Na uli ma i rajanami. PARANAK. Mauliate ma rajanami. Nunga tingkos na nidokmuna rajanami, nunga hupasahat hami tu hamu rajanami tudutudu ni sipanganon i, jala di alamanmuna do ulaonta, huhut ni i, hombar tu uhum ni adatta, disi tano niinganhon, disi solup ni parsuhaton, na uli ma i rajanami, sidapot solup ma hami na ro. Hamu angka raja na marloloan on, lumobi raja dongan huta. Sori manungkun do sori mandapot, sai jolo manungkun do na ro tu na nidapot, disi tano niinganhon, disi solup ni parsuhaton, ai sidapot solup do na ro. Ianggo parjambaron na masa di huta on, tarsongon on ma. Dung dialusi nunga une, horas jala gabe, didok ma muse. Catatan, 1. Umpama, umpasa na asing na hombar di tingki marsipanganon boi dohonon. Bulung ni dapdap langkop sipanganon na tupa i ma taparhajop. 2. Mansai ringkot do jala unang lupa hasuhuton paboahon tu angka tondongna na ro sian luat na asing na mungkin asing paradatonna, solupna asa unang annon adong na mangido adat na masa di luatna, hutana. Dung sidung marbagi jambar diuduti ma dohot manghatai adat. Songon i ma nang di hamu horong hulahula, tulang, bona tulang, tulang rorobot, bona ni ari, hulahula na marhaha maranggi, hulahula anak manjae, hulahula naposo, nunga huparade hami hundulan di hamu rajanami. Molo tung songon i pe parhundulmuna rajanami naung di siamunnami ma hamuna. Rajanami, ia di pudi hamu rajanami sipaimaon, ia di jolo hamu siaduon, ai hamu do pangidoan paniroion dohot panuturion di hami ianakonmuna, di pangataionnami maradophon hulahula i, raja, beha, nunga denggan be hundulanmuna rajanami. Mauliate ma, PARANAK. Mauliate ma rajanami, udutanta ma hape pangkataionta. Di hita na mardongan tubu, raja ni boru, bere, ibebere raja ni dongan sahuta dohot aleale, tapadenggan ma parhundulta ala naeng mulaanta nama pangkataion dohot hulahulanta, songon i ma nang di hamu horong hulahula tulang, bona tulang, tulang rorobot, bona ni ari, hulahula na marhaha maranggi, hulahula anak manjae, hulahula naposo, pos do rohanami naung renta hundulanmuna rajanami. Ia di pudi hamu rajanami sipaimaon, ia di jolo hamu siaduon, ai hamu do pangidoan paniroion dohot panuturion di hami ianakonmuna, di pangataionnami maradophon hulahula i, raja. Nuaeng pe hupasahat hami ma tingki pangkataion on tu hamu rajanami. Mauliate ma, sise mula ni hata, sungkun mula ni uhum, jolo dinangnang do asa dinungnung, jolo dipangan do sipanganon asa disungkun. PR parboru, parjolo sise lapatan ni sipanganon. Tubu ma dingin-dingin di luat ni Janji Matogu, horas tondi madingin pir tondi matogu. Nunga nihabosurhon indahan na las, hinasagathon lompan na tabo, suang songon i minum mual sitiotio, tio ma antong parnidaanta tu joloan on. Pamurnas ma i antong tu daging marsaudara tu bohi, sipasindak panaili ma i, sipaneang holiholi jala sipadomu tahi. PR PARANAK. Olo tutu rajanami, alusan ma sisesise ni raja i. PR parboru sise paduahon, manungkun sintuhu ni ulaon. Alai amangboru, mardongan do na uli marangkup do na denggan, siangkupna songon na hundul siudurna songon na mardalan, dia ma siangkupna, dia ma laklakna dia ma unokna, dia ma hatana dia ma na nidokna, tangkas ma dipaboa amangboru ma. Adong ma anak magodang di jolonami, jinujuan ma ibana asa dilului donganna masihaholongan donganna gabe donganna saur matua donganna hot ripe. Ia jus ma ninna holsar ninna tahutahu, pur ma barita, sahat ma alualu sian anaknami. Tangkas do hutanda hami raja i, na hot di adat na ingot di uhum, raja di tonga ni mangajana, na tardok hata indokna. Ai nunga pitu lilinami, paualu jugianami, nunga uli nipinami, olo borumu naeng gabe parumaennami. Parajahon pangkataion di parhusipon. RP parboru. Pat ni gaya tu pat ni hora, anak ni raja do hamu pahompu ni na mora. Sinur do di hamu horbo di bara, bun do di hamu eme di sopo, gok do di hamu pansamotan dohot sere di hombung. Marbunga ma singkoru, di julu ni tapian, tangkas binoto do, na marroha na burju jala na mora do hamu boru, huhut na buas mangalean. PR PARANAK. Mangelek. Toho do nunga tangkas sahat pasupasu sian Tuhanta sian na jolo tu hami, molo tung alani sibahenon do, songon na biar do rohanami, alai pos do rohanami, ndang pailaonmu gellengmu ai sian na jolo hutanda hami hamu, songon pandohan ni natuatua. Ba tung patuhuhononmuna ma tu gellengmu na so tartuhukna rajanami. Mauliate, ba pasahat hamu ma sinamot tu suhut, horbo saadaran, mas sampang, hepeng rupiah singkat ni, ringgit sitio suara pintor oloi hamu ma, ai na mora do hamu sian hita an, ba na mora jala situnjang hepeng do hamu nang di pangarantoan on. Raja nami, ninna barita, manjangkit ulok dari, mangarpe didangkani jabi-jabi, hamaraon na masa di ugari, turi-turian namu saonari. Ndang songon di bona ni pasogit be di tano pangarantoan on raja nami. Ndang adong be tuduon di dia adaran ni horbo, so adong be bara ni jabu, ba mas penunga toko mas nampunasa. Alai raja nami didok hamu nangkin, sada-sada hamu alusan nami, pangidoan nami dohot elek-elek nami sahali mangalusi ma hami di hamu, pinasada ma sinamot tu suhut sihabolonan rap dohot angka partodoan, dohot na mosok didok manuaeng, sinamot rambu pinungu, jala dipasada ma i di uang rupiah ni pamarentanta NKRI. Sapala pantis raja nami, pantis ni miak sada galangan. Sapala na mangasi hamu raja nami, unang diparalang-alangan. Tung mangido mangelek ma hami di hamu raja nami. Hombar tusi, loas hamu ma jolo hami mangido panuturion sian dongan sahuta, hula-hula tulang dohot hahaanggi, boru, bere nami. Parjolo ma jolo hupangido hami panuturion sian dongan huta, natua-tua ni huta. Santabi godang ma di hamu angka amanta raja, lumobi di suhut na dua. PR parboru mauliate ma di paniroion ni dongan huta. Hula-hula dan tulang ni parboru. PR parboru, mauliate ma paniroionmuna hula-hula nami. Boru, bere dung hupaihut-ihut hami panghataion ni hula-hula nami parboruonmuna pariban nami, sipanolopi ma hami di hasadaan ni rohamuna songon adat na hombar adat di huta on. Mauliate ma, songon i ma di hamu parboruon nami. Tuat siputi nangkok sideak, ba i naung muli, i ma tutu tapareak. Ba nunga dipangido hamu asa rambu pinungu dipasada ma sudena di uang rupiah NKRI, huoloi hami ma i, ba tariashon hamu sisombahononmuna i amangboru. Toho ma antong na lambas roha hamu jala marpanganju. Alai raja nami andorang so hutariashon hami sisombahonon nami tu hamu, nunga jolo nililit hian bolon nami, raja nami, nda tung na mangkolit hami, ba tung i do na tarpatupa hami, ai hansit do tangan mandanggurhon na soada. Idaon mokmok do hami, idaon togos molo tung toho ma songon nidokmuna i, nean molo parnidaan nami sandiri, marniang do hami. Ba tumpak ma tondimu, tumpak sahalamu, asa saut mokmok jala togos muse hami tu joloan on. Toho do na hubaranihon hami do ro mandapothon hamu, jado i raja nami rap, juta ma sisombahonon nami sinamot na gok boru ni raja i, rambu pinungu. Alai anggo panandaion, tung tangkas do pasahaton nami tu opat partodoan, suhi ampang na opat ni raja i di alaman. Parboru, songon i ma di hamu amangboru, nunga tangkas nangkining binege sian hasuhuton, ba huundokhon hami ma pangidoanmuna i ma sinamot na gok, godangna rap, juta, rambu pinungu, alai panandaion tu suhi ampang na opat, tangkas dope pasahatonmuna. Mauliate ma. Catatan, hula-hula na marhahamaranggi dohot hula-hula anak manjae ndang ingkon ulos tanda holong nasida boi ma nian bentuk hepeng, songon na pinatorang. Songon i angka na asing na marholong ni roha. On ma sebagai pedoman, alai na mengikat hula-hula ma na mangalehon tu paranak jambar songon, ulu dengek mulak, hombar paradaton di huta i, alana paranak nunga menyerahkan tudu-tudu ni sipanganon, panggoari ni sipanganon, tu parboru hombar tu ongkana juhut dan parjuhut naung pinatorang di bagian V. 4. Prosesi masuk tu alaman ni suhut, holan suhut bolahan amak, suhut na mangalamani, do manjalo hula-hulana di alamanna. Suhut na niamabangan, suhut na ro, sauduran, rup masuk do rap dohot hula-hula tulangna. Ndang khusus manjalo hula-hulana di alaman ni halak. 5. Proses, waktu dan tempat pernikahanna. Martumpol, kalau ada, B. Marsibuha-buhai. Pemberkatan nikah, D. Unjuk sian pengalaman, pemberkatan nikah sebaiknya pekala pukul 9, paling lambat pekala pukul 9.30 asa boi marsipanganon di ulaon unjuk pekala pukul 12, paling lambat pekala pukul 12.30, ai i do kebiasaan makan siang, unang gabe targanggu kesehatan, jala asa tingkos songon tingki di undangan pekala pukul 12. 7. Ulos-ulos dohot pasituak na tonggi. A. Ulos tonunon sadari sipasahaton ni parboru tu paranak, paranak do anggo na menyediahon i, B. Songon i nang pasituak na tonggi, panandaion na sipasahaton ni paranak tu parboru, parboru do anggo na menyediahon i. PASIDUNGULAON. Jumlah, godang, ni ingot-ingot, sada ma sian paranak, satonga ma sian parboru. Dipasahat ma tu natuatua ni huta. Jongjong ma natuatua ni huta huhut maniop ingot-ingot di piring. Andorang so hutariashon hami ingot-ingot, tu hita na mardongan sahuta dohot dongan na saparadaton, songon on ma angka naung dihatai siingotonta. Sinamot godangna rap, juta rambu pinungu, asing ni panandaion tu suhi ampang na opat, bohi ni sinamot naung dipasahat rap, ulaon di alaman ni, jambar mangihut, ulos, songon tabel, des. Tampuak ni Sibaganding ma di dolok ni Pangiringan, sai saut ma hamu suhut na dua horas jala gabe jala mauli bulung, na martutur huhut masipairingiringan. Sahat-sahat ni solu ma sai sahat tu bontean, nunga sahat simpul ulaonta on di bagasan dame, leleng ma hita mangolu jala rap tagomgom ma parhorasan panggabean. Songon i ma jo hupasahat hami. Dikutip dari internet oleh Doktorandus P.H. Sitompul.